ассалому алайкум тамошобинони азиз, ток-шоуи печтоби замонро оғоз менамоем. Машъалони дониш, чунин аст мавзӯи имрӯзаи ток-шоуи печтоби замон. Меҳмонони азиз ҳамаи шуморо ба студияи телевизиони Симои Мустақили Якум хушомадед мегӯям. Чанде қабл беш аз 200 нафар хонандагони муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумии шаҳри Хуҷанд аз Олимпиадаи ҷумҳуриявӣ бо ғолибият ва соҳиб шудан ба ҷойҳои ифтихорӣ баргаштанд ва имрӯз мо тасмим гирифтем ки ин машъалони донишро ба студияи телевизиони Симои Мустақили Якум даъват кунем ва бо худи онҳо суҳбат карда бошем. Инак қабл аз оғози суҳбат як навор ва баъд ба суҳбати студия бармегардем. Марҳамат. соли хониши 2021-2022 дар Олимпиадаи вилоятӣ 86 нафар ва дар Олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ 136 нафар хонандагони шаҳри Хуҷанд мақомҳои ифтихориро ба даст оварданд. дастаи мактаббачагони лоиқатманди шаҳри Хуҷанд дар Олимпиадаи фанни ҷумҳурӣ аз фанҳои таълимӣ ширкат варзида дар Олимпиадаи ҷумҳурӣ ба гирифтани беш аз 116 ҷойҳои ифтихорӣ, ин ҳам бошад 20 нафар ба медали тилло, 25 нафар ба гирифтани медали нуқра ва 71 нафар соҳиби медали биринҷӣ гардиданд. ҳамчунин хонандагони лоиқатманди шаҳри Хуҷанд дар Олимпиадаҳои байналмилалӣ, лоиҳавӣ, фосилавӣ, фанни иштирок намуда ба гирифтани беш аз 332 ҷойҳои ифтихорӣ. дар Академияи хурди илмҳо бошад барои гирифтани 118 ҷойҳои ифтихорӣ сазовор гаштанд. лицеи физики математикаи рақами 1 аз муассисаҳои таълимии пешқадами шаҳри Хуҷанд буда хонандагон бо иштироки худ дар Олимпиадаву озмунҳои ҷумҳуриявӣ ва байналхалқӣ пешсафиро ихтиёр намуданд. ҳамаи хатмкунандаҳои лицей ва донишгоҳҳои олии техникӣ ва донишгоҳҳои тиббии олии ҳам ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳам берун аз он дохил шуда истодаанд, ки ин маҳз онро нишон медиҳад, ки лицей ки бо равии физикӣ математикӣ таълим ба роҳ монда шудааст, амин соҳаҳои мухталифи техникиро дар бар мегирад. дар лицеи политехникии шаҳри Хуҷанд бо мақсади тақвият бахшидан ба омӯзиши фанҳои дақиқ, илму техника, ихтироъкориву навоварӣ ва ташаккули тафаккури техникӣ, инчунин баландбардоштани завқи китобхонӣ дар доираи озмуни фуруғи субҳи донои китоб аст, як қатор чорабиниҳоро пиёда намуда ба комёбиҳои назаррас мушарраф гардиданд. аз эълон гардидани бисолаи омӯзиш ва рушди фанҳои дақиқ, табиатшиносӣ ва риёзӣ хеле хушнуд гаштам, зеро ки соли ҷорӣ дар Олимпиадаи ҷумҳуриявӣ фанни физика ҷои савумро ишғол намуда хеле хушнуд гаштам. пас аз хатми муассисаи таҳсилоти умумӣ ҳуҷҷатҳои худро ба донишкадаи политехникӣ супурдам, то ки барномасоз шудан мехоҳам. дар даври интихоби озмуни байналмилалӣ аз фанни химия роҳхат гирифтам, ки дуюм тури он дар Хитой мегузарад ва ман барои ноил гаштан ба сазовори ҷойҳои намоён бо устодам бисёр омодагӣ дида истодаем. ҷомеаи педагогии муассисаи таълимии ғайридавлатии Мактаби Пӯлотов баҳри тарбия намудани толибилмони соҳибистеъдод ва баландбардоштани савияи дониши насли наврас, тарбия намудани меҳнатдӯстӣ, зебоипарастӣ ва таҳаммулпазирии муҳаббат ба ватан пайваста тадбирҳо андешида истоданд. ҳамасола беш аз 80% хатмкунандагони муассисаҳои таълимии хусусӣ ва донишгоҳҳои хориҷии дуру наздик тибқи квота ва озмунҳо дохил мешаванд. 30 нафар хонандагони мо дар Олимпиадаи шаҳрӣ ҷойҳои намоёнро сарфароз гаштанд. дар Олимпиадаи вилоятӣ 20 нафар соҳиби ҷойҳои намоён гаштанд ва 15 нафар дар Олимпиадаи ҷумҳуриявӣ соҳиби ҷойҳои якум, дуюм ва сеюмро сазовор гаштанд. дар муассисаи таълимии давлатӣ барои хонандагони болоёқати шаҳри Хуҷанд бо доир намудани маҳфили химикони ҷавон, бостоншиносӣ, ҳунарҳои миллӣ, физикони ҷавон ва ғайра дастовардҳои назаррас ва намоёнро соҳиб гардиданд. хонандагони болоёқати муассиса аз Олимпиадаҳои ҷумҳуриявӣ ва озмунҳои байналхалқӣ медалу ҷоизаҳоро ба даст оварданд. дар шаҳри Душанбе даври интихобӣ ба озмуни байналмилалӣ аз фанни химия баргузор гардид, ки ман дар онҷо роҳхат ба даври байналмилалӣ гаштам, яъне озмун дар ҷумҳурии халқии Чин баргузор мегардад, ки ман ватани азизам Тоҷикистон ва инчунин муассисаамро дар онҷо муаррифӣ месозам.
با خود غالیبان من صحبت کردنی هستم. شما گیرنده خب استیپندی پرزیدنتی هستید و همزمان غالب دوره جمهوریوی المپیاد هستید. به فکرم خب بیاید با شما شناس میشیم. اول خود رو معرفی کنید. من روپا فرانگیز خواننده صنف 11 لیسه فیزیکی متماتیکی رقم 1 به نام محمد آسیمی می باشم. خب در المپیاد از روی کدام فن در المپیاد از آغاز صنف 8 تا این جانب در المپیاد برای خوانندگان از فن زبان انگلیسی اشتراک کرده بودم و در صنف 11 باز در المپیاد از فن شیمی هم اشتراک کرده بودم. تو اشتراک در همین المپیاد چه مشکلی ها بود؟ از اول وقتی که من به لیسه فیزیکی متماتیکی داخل شدم از فن زبان انگلیسی کمتر مشکلی میکشیدم، ولی از آن سبب که من به آموختن زبانهای خارجی بسیار شوق و رغبتی خیلی زیاد داشتم، خواستم خود را به این ساحه بیشتر رونق دهم و از این سبب با یاری آموزگار خود عمرزاده دلافروز که من با آن شخص خیلی مینتداری خود را زیاد مینمایم، با حرکت های زیاد با من نایل گشت که در المپیاده های شهری، ولایتی و جمهوریوی از این فن اشتراک کرده سزاواری جای سیوم کردم. این موفقیت شما رو در خانه در اویله چه قبول کردند پدر مادر؟ که مادر کلان پدر و مادرم از این موفقیت من خیلی خرسند شدند و باز امیدی کلان از من انتظارند. بسیار خوب، سلامت باشید. تشکر. خب مرحمت، شما چی؟ خب من دیده ایستادم که در دست دیپلم هم دارید و شما حتی غالب آزمون بین الخلقی هم هستید. خب تو رسیدن به همین موفقیت ها چی مشکلی ها داشتید و چه خیلی رسیدید تو به این سطح؟ من خانم شکرانه خواننده صنف 9 مؤسسه تعلیم دولتی برای خوانندگان بالای قد در شهر خوجند می باشم. سال خوانشی گذشته در المپیاد جمهوریوی نورسان از فن شیمی اشتراک نموده سزاوار جای اول گشتم و ماه دکابر سال خوانشی گذشته در المپیاد بین‌المللی لابراتوری подготовка талантов که در شهر باکوی کشور آذربایجان برگزار گردید اشتراک نمودم. رقابت خیلی زیاد بود. المپیاد کمپلکسی بوده، از 3 فن شیمی، فیزیک و متماتیک عبارت بود. از کدام دولت ها اشتراک داشتند خوانندگان؟ زیاد از 18 دولت اشتراک کردند که اساسی این دولت ها از آسیای مرکزی بودند. در این المپیاد رقابت خیلی زیاد بود و من خیلی کوشش نمودم که سزاواری جایهای نمایان گردیدم، پرچم تاجیکستان را بلند بردارم. خود را با ما معرفی کنید. عبدالرحمنوف عمرخان در صنف 9 میخوانم. در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 3 تحصیل دارم. خب من اولین مراتبه در صنف 7 از فن فیزیک در المپیاد شهری اشتراک نموده جای سوم را اشغال نمودم و از همین سبب باز شوق من در فن فیزیک خیلی زیاد شد و باز در همین سال تحصیل در المپیاد جمهوریوی جای یکم را اشغال نمودم. آفرین. و از روی فنی باز دقیق فیزیک. بسیار خوب. برای چه همین فن‌های دقیق رو شما انتخاب میکنید؟ فن‌های مثلا خب طبیعی آسان‌تر نیست مگر آموزشی از خود کردنی به پروژه فنی طبیعی؟ برای آنکه جهان را همین فن‌های دقیق به پیش میبرد و من هم میخواهم که سهم خود را در همین آینده گذارم. در آموزش فن‌های طبیعی نیست شما باوری دارم که البته پیش صف علاخوان هستید. سلامت باشید. تشکر. مرحمت، شما چه؟ بیاید با شما صحبت میکنیم. خود رو معرفی کنید. من اسحاق سید نعمت خان خواننده صنف 10 مؤسسه رقم 12 حالا در صنف 10 میخونم و طول چند سال است که در المپیاد اشتراک میکنم. خب امسال در المپیاد جمهوری از فن متماتیک سزاوار جای سوم گرفتم. آفرین. خب به چه خاطر شما در المپیاد شرکت می‌ورزید؟ از اون خاطر که شما واقعا هم دانش مکمل دارید یا سواد خود را باز هم بیشتر سنجیدنی هستید، پوره کردنی هستید؟ اکنون همین مرحله های آمادگی تو اشتراک در همین المپیاد مثلا همین سطح جمهوری چه خیلی صورت گرفت؟ چه خیلی آمادگی گرفته؟ آمادگی با معلمم قاسم و بسیار تیاری‌های جدی گرفتیم، اشتراک نموده. خب مرحمت، شما از رفته همین المپیاد به ما نقل کنید. رقابت چه خیلی بود؟ رقیبان شما از شما هم بیشتر پرقوت‌تر بودن در دانش؟ پرقوت‌تر بودند. یکی من حرکت کردم که باز
قطار آنها در آمده جای گیرم. خب و جوی سیارم گرفتم در المپیاد جمهوری. آفرین آفرین و خود را معرفی کنید. از من کدام سال مکتب زاد هستید؟ دوران مکتب 12 از مکتب 12 تحصیل دارم. از روی کدام فن در المپیاد اشتراک کردید؟ اینفرماتیکا. تکنولوژی انفرماسیونی. آینده کدام کسب را شما انتخاب کردید؟ پروگرامیست ML انجینیر میشم. برنامه ساز. آفرین. خب مرحمت شما چی بیاید با شما خوب شناس میشویم؟ من عبدالله محفوظه خواننده صنف دهم مؤسسه تحصیلات 12 می باشم. از فن زبان روسی در المپیاد جمهوری و سزاوار جای دوم گردیدم. خب از این پیش باز در دوره شهری و ولایتی اشتراک کرده بودیدن؟ در این بار اول است که مثلا در المپیاد سطحی جمهوری اشتراک میکنید؟ سالی یکم باشد که در المپیاد جمهوری اشتراک میکنم. خب و آینده چه خیلی نقشه ها دارید؟ آینده کسب معلمی رو گرفتنی میباشم. معلم شدنی هستید. بسیار خوب، تشکر، سلامت باشید. اکنون همین روحیه همین خوانندگان را معلمان عزیز تا اشتراک در المپیاده ها چه خیلی شما خوب مشاهده میکردید و بعد با غالبیت برگشتن چه خیلی دریافتید؟ خب مرحمت، کدومی از شما؟ خب آموزگار فن زبان انگلیسی در مؤسسه تحصیلاتی میانه رقم 16 و همزمان معاون دیرکتور آید برکتی المپیا هستم. بسیار خوانندگان ما، اکثریت خوانندگان ما در المپیاده های فنی و المپیاده بین المللی امسال دستاوردهای زیاد به دستاوردهای زیاد نائل گردیدیم. برای همین آماده کردن خوانندگان ما هم والدینان به ما کمک کردند و هم ماموریت مؤسسه پوره مؤسسه رو با شبکه‌های اینترنتی تامین نمودند و ما توانستیم در المپیادهای بین المللی زیاده از 5 نفر المپیادهای بین المللی خوانندگان ما 25 نفر اشتراک نمودند و از آنها 14 نفرشان غالبیت را به دست آوردند و جایزه مبلغ‌های پولی نیز گردیدند. و از المپیادهای فنی باشد امسال در المپیاد در دور ولایتی همگی 18 نفر خوانندگان ما اشتراک نمودند و به دور جمهوری 9 نفرشان اشتراک نموده 5 نفری آنها غالبیت را به دست آوردند و احساسات آنها خیلی بلند بود و آنها خواستند که مثلا مرحله آمادگی چه خیلی بود؟ مثلا مرحله آمادگی با خوانندگان خیلی جدی بود. همه آموزگاران ما زیاده از 10 نفر محفل فنی در مؤسسه داریم و خوانندگان را با لیاقت را با آن جلب نمودیم و آموزگاران همه روزه با خوانندگان کار کردند. آنها نیز مسئولیت بلند کردند و خواستند که همین دانشی ملکه مهارت خود را در همین المپیاده سنجیده خود را چی کنند سایقل دیان رشد دیان و ما به آنها کمک کردیم و بسیار آنها یک در روحی بلند از جمهوری پایتخت عزیزمون شهر دوشنبه برگشتند برای رشد کردن سایقل دادن همین خوانندگان بالایقت. امروز در تاجیکستان ما تمام شرایط فراهم است و ما آموزگاران و خوانندگان از آنها ثمرناک استفاده برده ایستاده‌ایم. سلامت باشید. اکنون بعد برگشتن خوانندگان از این موفقیت ها مغرور نمیشوند؟ مشاهده میکنید یا اینکه برعکس باز بیشتر کوشش میکنند؟ آنها وقتی که آنها سزاوار جای دوم سیم گردیدند آنها برگشتند و به خود مقصد گذاشتند که سال آینده حتما من جاهای نمایان را اشغال میکنم، دانش خود را سایقل میدیم. و حالا آمادگی رفته ایستاده است. ما در تعطیل همین تابستانه خوانندگان حالا من آمادگی دیده ایستادن، آموزگاران که کاربری کرده ایستادن. امید از آن داریم که در سال آینده صف خوانندگان بالایقت، صف غالبان المپیاد باز هم زیاد می‌گردد. تشکر، سلامت باشید. اینجا معلم المپیاد از روی کدام فن‌ها صورت گرفت و بیشتر شوق و ذوق خوانندگان در کدام سمت بیشتر بود؟ در خب آموزش از خودکنی فن‌های دقیق یا اینکه طبیعی؟ از هر دوشم هم طبیعی هم فن‌های دقیق بودن و تو شهری و اشتراک کردن در ولایتی و 12 نفر اشتراک کردن بسیارتر فنی دقیق بود و جمهوری اساساً از فنی دقیق 5 نفر فیزیکا، متماتیکا و گئوگرافیا بود. 5 نفر 3 نفر از فنی فیزیکا صنف 7 و صنف 9، 1 نفر از صنف 8 از فنی گئوگرافیا و
як нафар аз синфи да аз математика бисёртар яъне аз фанни дақиқ иштирок карданд. ин аз чӣ шаҳодат медиҳад? Ман инҷо худи ғолибони олимпиада ҳам нишастанд ва гуфтанд ки аксарият аз ҳамин фанҳои дақиқ. Ин аз чӣ шаҳодат медиҳад? Яъне шавқу завқи омӯзиши фанҳои дақиқ дар хонандагон бештар шуда истодааст. Ҳамчунин ҳозира бисолагии рушди фанҳои дақиқ ва риёзӣ шуда истодааст. Барои мон таваҷҷӯҳи хонандагон бисёртар ба фанҳои дақиқ шуда истодааст. барои ҳамин муассиси моям аз фанҳои дақиқ 2 нафар ҷойи 3 ва 1 нафар ҷойи 1-ро ишғол карданд дар ҷумҳурӣ. бисёр хуб маълима. Акнун инҷо гуфтем ки дар оғози барнома ҳам ёдрас гардид ки беш аз 200 нафар хонандагон аз олимпиадаи сатҳи ҷумҳурӣ бо ғолибият ҷойҳои ифтихормандӣ баргаштанд. Ин шумора кам аст ё зиёд назар ба солҳои пеш? шумора аз соли гузашта зиёд шуда истодааст. ва ин аз чӣ шаҳодат медиҳад маслан бештар шудани сайфи ҳамин ғолибони олимпиадаи ҷумҳурӣ сатҳи ҷумҳурӣ? хонандагон ба бисёртар ба маҳфилҳои фаннӣ рафта истодаанд аз тарафи рушд ва бисёртар ба фанҳои технологияи иттилоотӣ, физика, математика, география бисёртар бачаҳо таваҷҷӯҳшон бисёртар. барои ҳамин директор баракати олимпӣ шудан аз мо анами серҳаракатӣ, зиракӣ, ҳушёриро талаб мекунад. маҳз мо бо ҳамин хонандагони болоиқа дар муассиса мо корбарӣ мекунем, дарёфт мекунем. мо бисёртар кӯшиш мекунем ки анамин хонандагони болоиқат аз оилаҳои бисёртар камбизоат, аз оилаҳое ки ниъматим ҳастанд ва чи падару модарашон дар шаҳри мусофир ҳастанд, онҳоро дарёфт мекунем ва бо онҳо бисёртар корбарӣ мекунем. ва ҳамин тавр низ шуд дар муассисаи мо 7 нафар хонандагон гирандаи стипендии президентӣ ва 3 нафар хонандагон гирандаи стипендии президентӣ гаштанд ки аз онҳо анамин 1 нафарашон аз оилаи анамин камбизоат буданд ва падари модари онҳо бисёр ҳамин хурсанд гаштанд ки ва то ки мо бо онҳо корбарӣ карда онҳоро ба чунин чи ба дастоварди анамин стипендии президентӣ ноил гардидем, ноил гаштанд, бисёр хурсанд гаштанд ва вақте ки анамин дар олимпиадаи байналмилалист ки ба тариқи онлайн мегузарад, онҳо вақте ки маблағ гузорӣ мекарданд аз тарафи маъмурияти муассиса барои ҳавасманд кардани хонандагон мо анамихел ба онҳо пешниҳод кардем ки вақте ки онҳо аз ҳамин олимпиадаи байналмилалӣ иштирок мекунанду ғолибиятро ба даст меоранд, анамон маблағҳое ки онҳо сарф карда буданд баргардонда мешавад. ва ҳамин тавр ҳам низ шуд ва волидон ба тариқи телефонӣ ба тариқи омада суҳбат мекарданд ки фарзандони моро низ анамин олимпиадаова омода кунед, иштирок кунанд гуфта анамихел худошон ҳавасмандиҳо зиёд гардид. бисёр хуб. Анакнун нигоҳ кунед боз як саволи дигар. саҳми худи ҳамин падару модарон, волидайн дар пешрафти ҳамин фарзандашон, махсусан маслан иштироки онҳо, таъмин намудани иштироки онҳо дар олимпиадаи маслан чи шаҳриву вилоятиву сатҳи ҷумҳурӣ ва берун аз кишвар то кадом андоза муҳим арзёбӣ мекунед? кадоме аз шумо фикри худро мегӯед? хело муҳими зиёд дорад, зеро он ки онҳо дар хона бисёртар кор мекунанд, чи дар фарзандони онҳо дар назди онҳо ҳаст. вақте ки падар модар онҳоро ҳавасманд мекунанд, ба мо низ осон мегардад, онҳоро таъмин мекунанд дар вақташ, мо мегирем бо омӯзгорон онҳоро корбарӣ мекунем ва вақте ки ҳам аз оила ва ҳам аз муассиса яъне бо хонанда мо кор кунем, мо ба ҳамин чи дастовардҳо тезтару зудтар анамин ноил мегардем. яъне шарти муҳим будааст дастгирии волидайн. як нафар волидайн дар барномаи мо иштирок мекунанд. марҳамат, биёед бо шумо суҳбат мекунем. кадоме аз инҳо фарзанди шумо ҳастанд? хуб, фарзандатон дар олимпиада иштирок карданд? дар олимпиада иштирок карданд, ҷои ҷои намоёнро ишғол карданд албатта. хуб, анакнун ба чӣ хотир ҳамин фарзанди худро дастгирӣ кардед шумо то ки вай дар олимпиада иштирок кунад? Маслан ӯро чӣ хел ҳавасманд намудед? ҳаракати худаш киди вай киди мехека. аз синфи як мехел ало хон бобахои хуб ало мехон. хуб ало мехон. шавқи ӯро бештар дар кадом самт шумо хуб эҳсос мекунед? дар омӯзиши кадом фан? кадом фанҳоро бештар дӯст медорад? математика.
математикаро дӯст медорад ва оянда хуб чи кадом самтро ки интихоб кунад дар интихоби касбу кор шумо дастгирӣ мекунед албатта барои хониши хубу аъло барои таъмин намудани хониши хубу аъло барои хуб он ки вай воқеан ҳам дар мактаб як талабаи аълохон бошад тамоми шароитҳоро дар хона ҳам фароҳам меоред ӯро дастгирӣ мекунед чӣ хел маслан аз корҳои хона озод мекунад кори хонаам инашам успед мекунад ҳаракат мекунад ташаккур саломат бошед биёед бо худи фарзандатон суҳбат мекунем ман элива назира хонандаи синфи шеши муассисаи таҳсилоти миёнаи номери 3 хуб ва дар олимпиадаи даври ҷумҳуриявӣ аз фанни математика ҷои якумро ишғол намудам офарин як қарсак офарин хуб анакнун чӣ хел шуд ки шумо ҷои аввалро сазовор гардидед соҳиб шудед ин осон буд ё мушкил با معلمم کار میکردیم به من شرایط مساعد فراهم آوردند این در المپیاد نه یعنی تو رفتن به المپیاد تو اشتراک علاقه شما بسیار خوب آمادگی گرفته بودید مشق میکردید و خودی در المپیاد چی برای شما آسان بود من اینجا گفتم که رقیبان بسیار یک پرقوت هم بودند و من سخت کوشش کردم که از آنها بیشتر باز خوب دانش و مهارت خود را نشان دهم شما هم خیلی شد بله چند نفر شما از مکتب شما چند نفر همراه شما باز دیگر خوانندگان بودن؟ نه تنها یک خود شما؟ سلامت باشید آینده شما کی شدنی هستید؟ کدام سمت رو انتخاب میکنید؟ معلمه فنی؟ متماتیکا عالی جناب آفرین با شما شناس شویم مرحمت من بابایف نرمخان خواننده صنفی نوی لیسه دانشکده پلیتکنیکی این دیپلم شما از چیست؟ از کجا چه خیل؟ در دست شما این دیپلم از المپیاده جمهوریوی من دوکارات غالب المپیاده جمهوریوی گشتم در صنفی 8 در سال گذشته سزاواری جای یکم گشتم و در همین سال باشم سزاواری جای دوم گشتم از روی کدام فن؟ از روی فن فیزیک آفرین خب به چه خاطر در همین المپیاده ها شما شرکت می‌ورزید آمادگی میگیرید سخت کوشش میکنید که در همین المپیاده های مثلا شهری و ولایتی و تا جمهوری بروید به چه خاطر به من فن فیزیک خیلی شوق‌آور است خب برای از همین سبب من در المپیاده فن فیزیک اشتراک میکنم من علیم فامطغفار خواننده صنفی 7 لیسه روسانف من همین سال از فن فیزیک به المپیاده جمهوری رفته جای سوم را اشغال کردم. این باری اول است که در المپیاده اشتراک میکنید شما؟ اون سال در المپیاده شهری و ولایتی اشتراک کرده جای نمایان گرفتم. یکم فرقیت رو احساس میکنید مثلا از اشتراک خود در المپیاده سال گذشته مثلا سال گذشته و امسال چی تفاوت است؟ یکم فرقیت است؟ من سوال ها مثلا طرف دشوار میشوند یا چه خیر؟ من باز دانش خود را مستحکم است. هر چقدر که طلبات بیشتر باشد دانش خود را هم همانقدر مستحکمتر میکنید مکمل میکنید درست؟ سلامت باشید شما چی مرحمت بیایید امروز من فکر میکنم که غالبیت هر یک نفر همین خواننده مکتب برای اون نفری که یا همسالانی که الحال ما رو تماشا کرده ایستادند و دوستان خود را میبینند همسنفان خود را دیده ایستادند باز یک چی میشود برای آنها برای پیشرفت آنها یک نمونه بهترین است واقعا من غفورова دلنازه خواننده صنف ششم میباشم در مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 16 تحصیل میکنم من سال روان در دوره جمهوریوی از فن متماتیک اشتراک کردم و سزاواری جای سوم گشتم آفرین یک لحظه реклама тамошобинони азиз ба дигар шабака пайваст нашавед пас аз бахши реклама боз ба суҳбати студия бармегардем бо мо бимонед тамошобинони азиз шумо токшоҳои печтоби замонро тамошо карда истодаед ва мавзӯи имрӯзаи мо машъалони дониш унвон гирифтааст ва инак суҳбати студияро идома медиҳем маълима акнун мана инҷо нигоҳ кунед синфҳои 10-11 синфҳои болоӣ ҳам иштирок мекунанд ва барои чи инҷо намебинем камтар синфҳои масалан 5 ва аз 5 боло 7-8
зеро назар ба солҳои пешин имсол дар олимпиадаи наврасон бисёртар хонандагон фаъолона иштирок намуданд. Дар солҳои пешин бошад камтар ба назар мерасид ва соли равон бошад дар олимпиада бисёртар аксарияти хонандагони наврасон зиёдтар ҷойҳои намоёнро ба даст оварданд ва онҳо дар оянда мана ба мисли дигар мана хонандагон ки ҷойҳои синфҳои 10-11 ки ҷойҳои намоёнро ишғол карданд онҳо намуна мешаванд ва инҳо низ ба қатори он хонандагон мегарданд. муаллима ба фикри шумо чӣ манами ҳар як нафар хонанда метавонад ки дар олимпиадаҳо ширкат варзад маслан олимпиадаи шояд мактаби шаҳрӣ лаёқати онҳоро шумо мушоҳида мекунед ҳар як нафар воқеанам ҳаққу ҳуқуқ дорад албатта барои иштирок лекин маҳорати онҳоро маҳорати истеъдоди хосаи онҳоро албатта саводи онҳоро шумо боз бештар медонед. хуб ҳар як нафар хонанда метавонад ки дар олимпиада ҳар як хонанда метавонад ки дар олимпиадаҳо иштирок кунад. мо ки омӯзгор ҳастем дар раванди дарсдиҳӣ мушоҳида мекунем ки кадом хонанда ба кадом фан завқи рағбати зиёдтар дорад ба ҳамон нигоҳ карда ӯро ба ҳамин олимпиада омода месозем. худаш дар раванди дарс маълум мешавад. ва қабл аз омодагӣ бо падару модари онҳо суҳбат мекунед ва мефаҳмонед ки фарзанди онҳо маҳорат ё ин ки ҳамихел як шавқ дорад завқ дорад дониши баланд дорад огоҳ мекунем ки фарзанди шумо агар ҳамин равия ё фан омӯзад овай нақш шуда метавонад гуфта овай мекунем. ҳавасмандӣ чӣ хел сурат мегирад ба кадом мазмун чӣ хел маслан ҳавасманд мекунед? бисёртар намин хонандагона вақте ки мо падару модарам мегӯем ки намин озмунҳо лаёқаташ ҳаст фарзандато бигзор монед иштирок кунад дониши худро сайқал диҳад ва мана гирандаи стипендии шаҳрӣ шуда метавонад гирандаи стипендии президентӣ шуда метавонад ва ба ин ҳам ба буҷаи оилаи шумо ҳам фоида меоварад ва ҳам ин номбардори оилаи шумо мегардад ва ҳам дар оянда ин макони худро як пешравии худашро меёвад соҳии худашро ёфта рушд карда меравад. гуфта мо волидонро ҳавасманд мекунем онҳоро водор месозем ки розӣ гарданд. бисёр хуб ташаккур. хуб аз ин тараф аз болу боз кадоме аз шумоён канӣ бачаҳо бо шумо суҳбат кунем марҳамат мана ин баландгӯяк шинос шавем аввал ному насаби худро гӯед. ман нозика султонлӣ хонандаи синфи ҳафтум дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 16 таҳсил менамоям. соли гавон ман дар олимпиадаи ҷумҳуривӣ аз фанни химия иштирок намуда сезовори ҷои сеюм гаштам. офарин. барои чӣ химия? чаро ҳамин фан барои шумо аҷоиб аст омӯзиш ё аз худ кунӣ ҳамин фанни химия? барои он ки ман дар оянда духтур шуднӣ ҳастам ва ин фан бисёр даркор мешавад. офарин мо низ аз шумо умеди калон дорем бошад ки худованд ба орзуҳоятон расонад. албатта акнун то иштирок дар ҳамин олимпиада ягон эҳсоси тарс ҳарос дар шумо буд? камтар ва вақти иштирок аллакай ин ҳиссиёт аз шумо дур шуд ё ин ки тарсида ҷои намоёнро гирифтед? не ман боварӣ дорам ки албатта солҳои оянда боз бо тайёрии пухтатар дар анамин олимпиадаҳои навбатӣ иштирок хоҳед кард. хуб марҳамат шумо чӣ бо шумо шинос шавем? ман олими бузургмеҳр хонандаи синфи нӯҳум дар лисеи рустамов таҳсил менамоям. соли гузашта дар олимпиадаи ҷумҳуривии наврасон ҷои дуюмро аз фанни физика ишғол кардам. ҳамин сол аз фанни физика дар олимпиадаи ҷумҳуривии даставӣ ҷои дуюмро ишғол кардам. барои чӣ физика? маслан устоди шумо аз фанни физика ки ҳастанд? чӣ хел завқи шуморо бедор карданд ба ҳамин фан? устоди ман муҳаммадҷон зарипов он кас зиёда аз 200 шогирдонашон дар олимпиадаҳои ҷумҳуривӣ ва байналхалқии ҷойҳои намоёнро ишғол кардааст. он кас аълочии маорифи ҷумҳурии тоҷикистон мебошанд. барои ҳамин дар олимпиадаҳо ҷой гирифтани ман устодамро ба устодам ташаккур мегӯям. ва бо устод албатта машқҳои боз инфиродӣ боз бо он кас маслан кор мекардед яъне бештар меомӯхтед. оянда кӣ шудани ҳастед шумо? оянда духтур. бошад ташаккур саломат бошед. бо шумо шинос шавем. ман ҷумаева нозинин хонандаи синфи ҳаштуми муассисаи таълими давлатӣ барои хонандагони болаёқат дар шаҳри хуҷанд ва танҳо дар ҳамин сол ман дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ аз фанни асосҳои давлат ва ҳуқуқ иштирок намуда ҷои аввалро ба даст овардам. яъне бори аввал аст? бори аввал.
چه خیلی شد که شما خب در با همین دوره جمهوری راه یافتید؟ من خیلی کوشش کردم، خیلی حرکت کرده با المپیاد با جمهوری راه یافتم. خب کوشش و حرکت شما از چی عبارت بود؟ مثلا نزد آموزگار میرفتید، بیرون از درس با اون کس مثلا کار میکردید، مشق میکردید، یا خود معلمان شما رو بیشتر تلقین میکردند، هوسمند میکردند که خب بیشتر آموزید، بیرون از درس مثلا دانش خود رو باز پرتر کنید؟ چه صورت گرفت؟ استادی من خدا نظر و لطافت خیلی کوشش کردن که من جا گیرم و بیرون از درس هم تیاری میدیدید؟ بیرون از درس هم تیاری میکردم. مشقای علاوگی میگذاشتید شاید. این هم از آن شما است این دیپلم هم؟ بسیار خوب. این خیلی دیپلم ها من باوری دارم که خیلی صفحشون بسیار است در خانه شما به فکرم. من 2 کرات غالب المپیادای جمهوری از فن شیمی و در سال خونشی گذشته و همین سال جاری سزاواری جای اول گشتم. ما خیلی زیاد با استادم ابراهیموف مومین جان مشق میکردیم و من از استادی خود خیلی منتدار هستم که محض با دستگیری اون کس من توانستم که با چنین قله‌های بلند نایل کردم. کدام مکتب گفتید؟ مؤسسه تعلیم دولتی برای خوانندگان بالایقت. آفرین، سلامت باشید. خب از اینجا مرحمت بیایید با شما شناس شویم. نامونسب خود را گویید. از من کدام مکتب محمودов میرزا شایگات خواننده صنف پنجم مؤسسه تحصیلات میانی عمومی رقمی 12 میباشم. من از یکمین بار از فن متماتیک در المپیاد دوره جمهوری جای یکم را سزاوار گردیدم. آفرین. برای چی فن متماتیک رو انتخاب کردید؟ من شوق بلند داشتم که من از خودی همین فن را خیلی دوست می داشتم. از خودی دوست می داشتید و آینده کی شدنی هستید؟ برنامه‌ساز. برنامه‌ساز. آفرین، تشکر، سلامت باشید و با شما صحبت خب ادامه یابد. مرحمت، شناس میشویم. من نورماتов نظامی‌الدین صنف 6 در لیسей دانشکده پلی‌تکنیکی میخوانم. من اشغال جای سایم گرفتم از فن فیزیک. شما با زبان روسی تحصیل میکنید در لیسей؟ بله. فهمم. خب جای سایم را اشغال کردید از فن فیزیک. بسیار خوب. و این بار اول است اشتراک شما در المپیاده؟ بار اول است. و آینده شما چیکار کردنید؟ چه خیلی نقشه ها دارید؟ کوشش میکنید که جای اول رو آینده سالهای من بعد سزاوار باشید. برای این چیکار میکنید؟ از امروز شما الکی باید آمادگی کنید. من از امروز امی کانیکولا با معلم رفته ایستادم که سال آینده جایهای اول گیرم. باشد. تشکر، سلامت باشید. اکنون معلم‌های عزیز همین اشتراک در همین المپیاده ها برای همین خوانندگان چی میدهد؟ چه افضلیت ها دارد؟ افضلیت های خیلی بسیار دارد، چنانه که اگر که خوانندگان امروز ها از اوورگاردی ها چی میشوند، دور میشوند، بسیارتر همین ذهنی خودشان را به دانش آموزی از پی علم و دانش و اشتراک کردن به همین آزمون ها جلب میشوند و همین پیشروی در آینده آنها همین نامبرداری تاجیکستانی ما میگردند و وقتی که بیهوده در بسیار پیام های اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت محترم امام رحمان میگویند که وقتی که ملت باسواد شد اون ملت رشد میکند و مقصدی ما اون است که همین خوانندگان ما صفی خوانندگان بالایقت زیاد گردد و آنها همه ساله صفی آنها در المپیادا، چی در المپیادای فنی، چی در المپیادای بین المللی، چی در آزمون های گیرنده استیپندی پرزیدنتی شهری آزمون ها اونها را جلب کرده به وطن عزیز من تاجیکستان بیشت آسا میخوایم سهم ارزنده خود را گذاشته باشه. باشد. آفرین. وقتی که همین شاگردان شما در المپیاده ها جایهای نمایان را اشغال میکنند، خود همون آموزگار خود را چه حس میکند؟ چه احساسات شما را فرا میگیرد؟ بین آموزگاران بیشتر محاکمه میشد که فرزند و شاگردی من جا گرفته است، خرسند میشوند، افتخار میکنند و ما نیز خرسند میشویم از خرسندی آنها، ما نیز خرسند میشویم. آنها دوچند باز مسئولیت میکنند که صفی انمین خواننده‌شان زیاد گردانند. خب اگر وابسته به موضوع امروزه که با بواسطه با خود غالبان ما اینجا صحبت کردیم و در ادامه سالهای من بعد برای باز هم بیشتر گردیدن صفی همین غالبان اگر یگان پیشنهاد داشته باشید مرحمت ما میشنویم چی باید کرد تا که واقعا هم شهر خوجند نشان دهنده های باز بهترین را سالهای من بعد صاحب گردیده باشد. خب مرحمت. من در مؤسسه معاونی دیرکتور اوید به حرکت المپی همین به محفل ها خوانندگان زیرین رو جلب
میکنیم از صفای پایین و آنها رو سنجیده و همون رویه که کدام فنهای طبیعی و فنهای دقیق باشند آنها رو روانه میکنیم و بعد درس با خوانندگان معلمات تیاری میبینند و اینچنین با دستگیری معلمان معین و دیرکتوری مؤسسه خیلی دستگیری زیاد میکنند مثلا با محفل ها روانه میکنند که این از طرف مؤسسه مبلغ ها داده میشود به خوانندگان و برای همین بچه ها رو بسیارتر جلب میکنیم و آماده میبینیم که صفی خوانندگان در مؤسسه های عمومی زیاد شود هم از فنهای دقیق هم و از فنهای طبیعی. بسیار خوب. فخر از آن داریم که در برنامه شما شرکت ورزیدیم و خدا کند که در سالهای آینده صفی خوانندگان ما زیاد گردد و ما بسیارتر با شما باز در باری دیگر در همین برنامه شما اشتراک کنیم. از موفقیت‌های خود یادآور شوید. باشد. تشکر زیاد. خب سلامت باشید. پیشنهاد ما باید زیادتر در المپیادهای بین‌المللی اشتراک نماییم زیرا که در المپیادهای بین‌المللی ما خیلی زیاد پیشروی کرده میتونیم نه تنها المپیادا بلکه باز دوستانی زیاد از هر گوشه کنار جهان پیدا کرده میتونیم در المپیاد بین‌المللی این یک نمود پیشروی خاص است زیرا که ما با دیگر دولت ها رقابت میکنیم و باز ما باید که استادان خود را دستگیری کنیم یعنی یاردمچی آنها باشیم همه وقت در نزد استادان بوده مینتداری خود را بیان کنیم زیرا آنکه همه این قله‌های بلندی که ما رسیدیم همش مهنتی استادان ما می باشد. албатта ҳар як нафар хонандаи болоёқат буда метавонад аммо ғолиб будан ба ҳар кас муяссар намешавад барои он ки хонанда воқеан ҳам машъали дониш бошад пеш аз ҳама таҳкурсӣ ва заминаи мустаҳкам бояд дошта бошад танҳо дониши мукаммал саводи баланд шавқи омӯзиш ва роҳбаладии устодону волидайн ӯро ба мақсад мерасонад. меҳмонони азиз барои иштирокатон дар ин барнома сипос. мо аз шумоён хонандагони азиз умеди калон дорем то барномаи дигар дар паноҳи худо бошед. ташаккур барои иштирокатон. хайр.